Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All Rohingya Advice Group or bái murubbi ól bála asó buli acá gorómor. Ó clip 4 minit 14 second. Bottomis zibá hotá hoiyé, hotá zibáye hoibólla cíñai diyós. Tóile manúic dui ekzon uá bec maincóre hotá iín cíñai noder, uá kiyólla hotá lif óibo buli. Zibáye iín goróra zimmadarir fet baijjé dé Ruáingga bái íbaré homodde aijjó bái dháke homor uá. Zibá Moloi Háriccáre moóntu diyóre fítena gorábor, fítena iínoré Moloi Háriccá, Mariccá, Tariccá iínoré koume nosinówa. Iín óiye dé sañda moloi, dánna moloi, sañda goríyoré moloi fonná foijjé dé. Ar háriccáye zaddi hotá lama baiyósa, tui gurufe gurufe duñróra. E Moloi Umor, e Hábes Umor, koumor thiañ loi fonná foijjós. Hábes Umor hoóde íba aijjó 12 bosóijja fua buli tháijjo néki? Eé? Íba eggúa elómdar cóksiyot. Tuáñr hándan, tuáñr nosól oddó íbar elóm ín fori no farúwa. Ar íba hábes fonná foijjé dé koumor thiañ loi hoódde, koumor thiañ mani ar tui ho thiañ dili ekkán sual naiya. Tor hándani yó thiañ no de koumor lazin, koumor baza dora. Toi íba fonná foredde hábes sáb gura masum baiccáre hoó fán goríyoré cíñai diya hotá loi hoilé dé ze leifun nati hoiyósa. Hábes foitte uggúa Kuran hezzó goitté koumor thiañ dóra no fore, moloi bointe dóra fore duwa. Beci issá nathár fuain óile, raiyoti bíçat accíl dé maincór fuzzi óile, ítarattú, moloi bála moloi kinai ne, íinottú koumor thiañ dóra fore duwa. Hábes bointe koumor thiañ dóra no fore. Kiyólla hábes uggúa bointe 10-12 bosóijja táite hábes boni zaigói fare. Íbar boc de eddúr no falla. Íba nizor meénnotottú kucíc gorí oinno oinno elóm, bicí bála elóm foijjé. Bicí bála elóm asé, bála taarif asé. Íbar nosól ubá. Zibáye néki Arkanor zobinor mazé cóhid ówa cíkaiyé, mariyúm, hoto fiça háiyum, hoto Mok Bormar zulúmor cóiyum, ó Ruáingga koum. Mariyúm, moijjum, añárar hók añára loiyúm. Ezzon baki táile óddo. Íba íbar nosól, íbar hún, íbar bái. Aziya ze soón hoó, e soón ká hána gorí dito sol dé. Ei noiya goórment banodde, pablik ókkol. Pablikor dam asé, tuáñrar dam asé né? Bála bála komandar asé, íinoré solut, solam. Arkan Rohingya Salvation Armyre Allaye hefazot gorouk. Lekin tuáñra bodkar ókkol hoóppi ziíne néki kut goittó soóra, tuáñrar ikká, tuáñrar hókum no manilé de asé, hái felaiyum, loi felaiyum, mari felaiyum, sobut asé, ó, sobut asé, sobut asé. Toi Amir sáb ólla meénnot gorédde éilla manúic oddú tuáñra fisali manúic lagai di haré keén keén goijjé, íin oddú añárattú asé, ó, asé, ó, koumoré aijjó kitab fúilli hoçé. Sobutor sáte tuli diyum añára. Hobordar. Juki zogói, zibá ze zagat accíl e zagat diyóre ham goró. Pawar dá hoódde né, gundagiri goródde né ki? Gunda né ki? ARSA tonzim ibá gundagiri goríbolla, tonzim ibár rul kaida kanun banail de no Amir sábe, gundagiri no solo eçé. Gunda ókkolor honó thíkana nai. Gundagiri no goríc, gorát no dic, ei ze gorát dór, Allaye toré hísab goríbo. Koumor cisor héyanot honó góror din fath fath dahái diliya, hontú ho decóttu peling bára di aníyoré goijjó ín dahái dile, aijjó nam no loi ze goijjó sattú furi uriyóre añár namor mazé kilé lama babi añí hoói farim. Folonaye en goijjé, dosonaye en goijjé, sobutor sáte lamai dic, ei, añálla kilé lama baiba turá añí hoói fari. Sobut muúntu aníyoré lamabi, noóile begaritte juab diya diyum. Nam dóri dóri diyum. Hone hone goródde ín diyum. Fúinnos né? Fúnor, fúnor. Fúnor né? Ene 10 zonor muúntu óile Amir sáb ze amire muhtoroma bolla eilla sinta lager. Ere bútore uggúa fillukka háriccáre dóriyoré tui entú ikká thel. Ibáre borbad di féla, ibár nam nicán mithái féla, ibár hándan hoçé asé dé, ibálla matedde honnúa asé dé, ibálla áñçedde honnúa asé dé, iínoré dóribolla koumor thiañ hóssa eçé no gorór, no zani, gura nunú añára, gura masum, zani, beggún zani, e háriccá, moloinga, bala moloi bonsi na, Hádis Kuranor mazé fotiyar modorasake borbad di félailé uçá ustad ókkol inor bodnam óibo, bála ói zagói. Amir sáfor nizor muk zubani hoiyé dé añáráttu sobut asé, ibá añár bái ubá. Zibá ARSAr mazé kessú manúic ARSA tonzim ibáre zuron dibolla mehénnot goijjé dé éçe bútor añár bái Háfez Folanaiyó, ibáre tuáñra honódin nofoóraibá. Ín Amir sáfe hoói diyé dé hotá. Hoói diyé dé hotá. Bura hórkot goillé kilip ín neela noza de kilip. Aññí sóngori hoiyúm. Kilip tuáñra hozone ki hoiyó de iíno neelai diyúm. Amir sáfor zubanottú báiyor eétaram ki goijjé de, báiyor mocora loi Amir sáfe ham ín beggún ezzone goijjé de no, Amir sáfe ezzone goijjé de no. Amir sáfor báiyo mehénnot goijjé. Tuáñra hotá tuilló añáráttu, filim tuáñra cúru goijjó né, filim hótom añára goríyum de. Añára así hók hotá hoibólla. Hók hotá hoibólla añáráre oçál diya asé, fusár loi soó noóile. Tuáñrar ziín niki baf kuwálar dé asé, fítana goríbolla, ziín muúntu aiccó, fítana gorár dedde tuáñrar baf boniyóre ze asé, ítáttu fusár loi soó, añára honnúa awaz didde. Añáráttu social media zeçé eçé matibár hók asé, hók di raikké añáráre. Buzór? Kiyólla goródde? Hóbordar. Zimmadar hoçé hoçé banaiyós, noiya gorí zulúm gorér. Amir sáfor kaida kanun iínoré nomani areggúa bani sóbut añáráttu asé. Muúntu zaiyóre hárek ezzonor sóbut iín tulí diya foillé bicí córom faiba. Ar añárálla awaz lamaité, añár hotá hoiddé añálla awaz lamaité, húciyar. Sóbut honókkán goloti dahái dibar agottú sóbut pec goríba. Ya tuáñra golot goijjó de yíanoré aijjó tuáñráre aidi hísafe juab didde, aidi hísafe juab didde. Aijjó koumor bútore fítana noó kiyán saidde, fítana kiyólla goródde? Adúi, gom 2-3 mac noóiyo, manúic mosibot foijjé, fet baijjé de né? Fet baijjé de. Arkanor hók loi de ór fán goródde engori. Mehénnot gorér, yóre fait goitté ar hodúne gorér. Mok maitte ar hodúne marer. Muúntu awaz dite aññí goi, hé, añára engori awaz edit gorór din añára nozaní, e háriccá. Zalem.